moʻui ni te ne lava fakafaingataʻaʻiaʻi, pe fakameleʻi, pe fakakoviʻi ʻa e fakatupu foʻou kuo ke fai ʻi homau laumālie. He ʻoku mau ʻilo pau ʻa ia kotoa pē kuo ke tuʻutuʻuniʻi, kuo ke foaki maʻataʻatā pē ʻia Sīsū Kalaisi, ke mau ʻinasi ai mei taimi ʻo aʻu ai pē ki ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. ʻĒmeni. Toe fakatapui kakato atu kimautolu ki hoʻo folofola mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku muʻa ke fakatoukatea ʻa e tuʻutuʻuni pea mo e tānaki, ʻe ʻOtua. Tupu hake kotoa pē, ko e tokotaha kotoa pē, ʻe aʻusia ʻa e tuʻutuʻuni haohaoa ʻa e ʻAfiona. Moʻui ko ē ʻoku mau ʻi ai, hoko ko Kalaisi ia ki he māmani ʻoku mau ʻi ai, aʻu ki hono ngaahi ngatangataʻanga, ʻiloʻi ʻa e kakai tokolahi ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona, tali ho fungani foaki ʻofa ʻe ʻOtua, ka nau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata ʻa e foaki. Haleluia. Mau moʻui ʻe Tamai kae langilangiʻia maʻu ai pē ʻa e ʻAfiona. Lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻAfanga te talitali fiefia tokotaha kotoa pē, tau kau fakataha ʻi heʻetau ako Tohi Tapu he efiafi ni, meʻa fiefia, fakamālō lahi ki he ʻEiki, pea mo e ʻamanaki lelei lahi ki he ʻEiki, ʻi heʻene meʻangāueʻanga kiate kitautolu, hono fakahaofi mo fakamoʻui ngaahi laumālie tokolahi, ʻoku nau fekuki mo e faʻahinga faingataʻa ʻo e moʻui ʻi he māmani ko eni. ʻOku ou fie hoko atu ʻi he efiafi ni, he ako ko ia felāveʻi mo e moʻui ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻia Kalaisi. ʻI he tohi ʻEfesō vahe hono, ʻi he tohi ʻEfesō ʻoku fakamatalaʻi lelei ai ʻa e folofola felāveʻi mo e moʻui ko ia ʻa Kalaisi. Pea ʻi he vahe hono ʻuluaki, ʻoku ou fie toʻo konga lalahi ke tau vakai fakalūkufua ki he faʻahinga taumuʻa ʻa e ʻOtua, ʻene ʻomai kitautolu ki he moʻui ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. ʻA ia ʻoku kamata ʻaki ʻi he veesi hono 3 mo e veesi hono 4, ʻoku pehē hono lau: Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo ne tāpuaki ʻaki ʻa kitautolu ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē ʻi he ngaahi potu fakalangi ʻia Kalaisi. ʻĒmeni. ʻO fakatatau ki heʻene fili ʻa kitautolu ʻiate ia, ʻa ia ko ia Kalaisi. Teʻeki ai fakatupu ʻa māmani koeʻuhi ke tau māʻoniʻoni mo taʻehalaʻia ʻi hono ʻao ʻi he ʻofa. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui pē kuo laveʻi ʻe he tokotaha kotoa pē ʻa e faʻahinga moʻoni ʻoku ʻomai ʻe he folofola ko ē ʻoku lau maʻa kitautolu, felāveʻi mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua kia koe tokotaha kuo ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Talamai e folofola, kuo ne fai ʻa hono tāpuekina kitautolu ʻaki e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Tāpuaki fakalaumālie ʻi he ngaahi potu fakalangi, ʻa ia ko e nima mataʻu ia ʻo e Tamai ʻia Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e meʻa ko ē ʻa tautolu, kuo fai ʻe he ʻOtua, pea ʻoku tau ai mo kitaua, ke ta fakafetaʻi, he kuo fai ʻe ia hono tāpuekina ʻa kitautolu ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie. Haleluia. ʻAneafi naʻa ku vahevahe ʻa e moʻoni ko ē, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fakamatelie, ʻoku fakataimi ia. ʻOku temporary. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku, ʻi ai ha meʻa ʻoku fakalaumālie, tā ʻoku fakaʻitāniti ia. ʻĒmeni. Tā ko e meʻa ko ē ʻoku fai he ʻOtua kia koe, ʻoku fakaʻitāniti ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te ne fakameleʻi, pe fakaʻuliʻi, pe fakangata ʻa e meʻa ko ē kuo ʻosi fai he ʻOtua maʻau ʻia Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, ē? ʻĒmeni. Sio ki he lau ko ē e folofola. Naʻa ne fili ai kitautolu ʻiate ia, teʻeki ai fakatupu ʻa māmani. Ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua, Ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua kae. Neongo ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku feinga mai ʻe he tēvolo pe ko e ngaahi nanunga ʻo e moʻui angahala ia. Ko e momeniti pē kuo ke haʻu koe kia Sīsū, ʻosi ʻia koe ʻa e totonu mo e mafai ke ke lea ngata ē, te u hoko atu au ē. He ko eni ʻa e meʻa kuo fai ʻe Sihova maʻaku, he naʻa ne tuʻutuʻuniʻi ia, naʻa ne fili au ʻiate ia, ʻia Kalaisi Sīsū, ke u ʻi heni, ʻi he moʻui foʻou ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e moʻui ko ē ʻoku lave ki ai e tohi ʻa Pita, ʻoku tauhi ia ʻi he langi, ʻoku tauhi fakalangi, ka ʻoku leʻohi fakaʻotua. ʻE kāinga, ʻoku fakaofo, ē? So, vahe 1, veesi 3 mo e 4. Sio ange ki he veesi hono 22 mo e 23. Pea kuo tuku ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe, pea fakanofo ia ko e ʻulu ki he ngaahi meʻa kotoa pē ki hono siasi, ʻa ia ko hono sino, ko e fonu ʻo ia ʻoku ne fakafonu kotoa pē ʻi he meʻa kotoa pē. Hallelujah. Amen. Teʻeki ke fakatupu ʻa māmani, naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu he ʻOtua. Amen. Taha kotoa pē ʻe haʻu ia kia Sīsū, te ne aʻusia ia ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie, pe ko e tāpuaki fakaʻitāniti. Amen. ʻEne nofo ia ʻia Kalaisi. Amen. Pea ko e tāpuaki fakalaumālie kāinga, ʻoku ʻikai ke toe ngata, pe ʻosi, pe taʻofi ha taha. Amen. Pea ko e tāpuaki ko ē kāinga, ʻoku ʻikai ʻi tuʻa ia meiate koe. Amen. He ʻoku tau ʻia Kalaisi, we live in Christ and Christ is in us. Amen. Pea ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua kāinga, ʻoku pehē ni. Hanga ʻe he ʻOtua fakanofo ʻa Sīsū ko e ʻulu ia ki hono siasi, ʻa ia ko hono sino. Amen. Ko kitautolu ko ē ʻoku tau maʻu ʻa Sīsū ko e ʻEiki, fai ai hotau fakamoʻui, hanga ʻe he ʻOtua fakanofonofo kitautolu ko e ngaahi kupu ʻa kitautolu ʻa hono sino. Amen. Amen. Taimi kotoa pē ʻoku tuʻusi ʻa e ʻulu mei he sino, ko e mate kuo pau. Pea ko e meʻa eni ʻoku fai he ʻOtua, kuo fakanofo ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku ʻafio he nima mataʻu ʻo e Tamai, he tuʻunga māʻolunga taha, māʻolunga lahi hake he ngaahi pule kotoa pē, mafai kotoa pē, ngaahi ʻeikiʻanga kotoa pē, ngaahi hingoa kotoa pē ʻoku ui ʻaki he māmani ko eni mo e māmani ka hoko mai. Talamai folofola fakanofo ia māʻolunga lahi hake. Pea ko ia ʻoku fakanofo he tuʻunga māʻolunga lahi hake, kuo tuʻutuʻuni he ʻOtua ke hoko ia ko e ʻulu ia ki hono siasi, ʻa ia ko hono sino. Hallelujah. ʻAfeta. Amen. Ko e tāpuaki ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe tuʻutuʻuni ia mei he kamataʻanga, ʻa ia naʻe misiteli ia mei he Fuakava Motuʻa, ka kuo fakaʻilo ia he Fuakava Foʻou, ko Kalaisi ʻiate kimoutolu ko e ʻamanaki lelei ʻa ia ʻo e hakeakiʻi, ko eni kuo fakaʻilo mai he ʻOtua. Amen. ʻAi ke ke ʻiloʻi, kuo hanga ʻe he ʻOtua heʻene fakamoʻui koe, kuo ne fakafehokotakiʻi kitautolu, ko e ngaahi kupu kitautolu ʻo e sino ʻa Sīsū Kalaisi ʻi māmani. Pea ko eni pehē folofola, ʻia Kalaisi, ʻa ia ʻoku ʻuhinga e folofola, ko Sīsū ko e ʻulu, ko kitautolu ko e ngaahi kupu ia hono sino. Pea hanga ʻa Sīsū ʻo hakeakiʻi kitautolu he ngaahi tuʻunga māʻolunga taha. Amen. ʻO māʻolunga hake ia he ngaahi pule kotoa pē, mafai kotoa, ngaahi ʻeikiʻanga kotoa pē. Amen. Amen. ʻAi ke ke ʻiloʻi kāinga, ʻa e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua kiate koe. ʻA ia ʻoku ʻi ai ho totonu, ʻoku ʻi ai ho mafai, ke ke lea pea hoko e meʻa kuo ke lea ki ai. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke toe toloi, tau toloi, ʻikai. Ko e momeniti pē kuo ke lea, ko e momeniti ia kuo ʻalu ʻa e mālohi ʻo e Laumālie, ʻo fakahoko he maama fakalaumālie ʻa e meʻa ko ia ʻoku ke ʻuhinga ki ai. Amen. He ʻoku ʻikai ko e ha taha noaʻia koe ke ke pehē, ʻE ʻOtua, ko hai au te ke meʻangāueʻaki au? ʻAi ke ke ʻilo ʻoku ʻikai ko koe koe, ka ko Kalaisi koe ʻi māmani. ʻIo, ʻoku fiemaʻu ke meʻangāueʻaki koe ʻe he ʻOtua, ʻoku ke taau ke meʻangāueʻaki koe ʻe he ʻOtua, he ʻoku ʻikai ko koe koe, ka ko Kalaisi koe ʻi māmani. Amen. Amen. He ʻoku ʻikai ke toe ui ʻa e nima ko ē, ko Faletaua ē, ko Pesa ē. ʻIkai, ko e ngaahi kupu ko ē ʻoku sino kātoa, ʻoku ui pē ia ko Timo. Pea kapau ko e sino ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ke toe ui ʻa e vaʻe ko Tino, pe vaʻe ko ē ko Antonio. ʻIkai, ko Kalaisi ʻatā pē. Mei he ʻulu ki he lalo vaʻe, Kalaisi ʻatā pē. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa eni kāinga, ʻoku ou loto lahi ai ke u ʻalu ʻo ʻaʻahi, pea talaange, te ke moʻui pē koe he ʻaho ni. He ʻoku ʻikai, it's no longer I that liveth, but Christ. Amen. The life that I now live, I live by faith. I live by the faith of the Son of God, who loved me and he gave his life for me. Amen. ʻE kāinga, it's the faith of the Son of God that we are now made alive. That's right. Pea ko e meʻa eni kāinga ke tau ʻalu atu mo e consciousness of the Christ. ʻAi ke ke maʻu ʻa e mindset, ʻa e mentality, ʻa e consciousness. It's no longer you. It's not about you and I as an individual. No, it's about the Christ. Amen. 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 Kāinga, ko e fuʻu meʻa lahi eni ia. Pea toki fakamatala leva e folofola ʻi he vahe hono ʻuluaki pē, veesi hono 3 ʻalu hifo ki he veesi hono 6, ʻa e meʻa ko ē ʻo e Tamai. Meʻa ko ē ʻo e Tamai, heʻene tuʻutuʻuni ia mei he kamataʻanga. Teʻeki ai ke kamata ʻa e kamataʻanga, ʻosi tuʻutuʻuni he ʻOtua. Meʻa kotoa pē felāveʻi mo e misiteli ko ia ʻo e fakatupu foʻou. Amen. Misiteli ia. Amen. Malangaʻi ʻe he kau palōfita ʻi he Laumālie ko ē ʻa Kalaisi, ka naʻe ʻikai ke nau ʻilo pau ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻo e meʻa ko ē ʻoku mau malangaʻi. ʻOku mālohi homau loto he Laumālie ko ē ʻa Kalaisi ʻo ne fakalea kimautolu ʻaki e moʻui ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke mau ʻilo, ka ʻoku mau fie ʻilo ki ai. Amen. Pea fakamatala e folofola, kau mo e kau ʻāngelo. Pea pehē e folofola, ko e poto lahi ia ʻa e ʻOtua. Amen. Amen. Pehē ʻe he Sētane, ko ʻeku malaki eni, ko ʻena fakangata eni ia ʻa e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻilo ʻe Sētane, ko e ngataʻanga ia ʻo e tangata ʻuluaki, pe ko e kamataʻanga ia ʻo e tangata fakaʻosi, ko e ʻĀtama mei he langi, ʻa ia ko nautolu kotoa pē ʻoku ʻiate ia ʻoku fakalangi ʻenau moʻui ʻi māmani. Amen. ʻAmeni. Amen. Veesi hono 3 ki he veesi hono 6. ʻE fakamatala e folofola felāveʻi mo e meʻa ko ē ʻoku tuʻutuʻuni maʻataʻatā pē ʻe he Tamai. Pea hoko atu veesi hono 7, ʻalu hifo ki he veesi hono 12, meʻa ko ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe he Tamai heʻene ʻofa, naʻe fakahoko ʻe he ʻAlo ʻi he ʻofa. Amen. Tau lau, ē? Tau lau pē ka tau hokohoko atu. Kae ʻosi vahe ʻuluaki he ʻaho ni. Veesi hono 4. Fakatatau ki heʻene fili kitautolu ʻiate ia, te ke fakatupu ʻa māmani. ʻE kāinga, ko e fili ko ē ʻa e ʻOtua, his calling and his giftings are irrevocable. ʻOku ʻikai pē ke toe liliu, ʻikai toe fakatomala ʻe he ʻOtua ʻene ui ha taha ke ne ngāue. Ko e meʻa ia kāinga ʻoku ou faʻa tokoni ki he kau faifekau tokolahi, taimi ko ē ʻoku mālōlō mai ha taha, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ui ʻa e ʻOtua ki ai. ʻOku ʻikai ke taʻeʻaonga ʻa e ui ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻo e tangata, heʻene fakakaukauʻi ʻa e ngaahi faianga, ka ko e meʻa ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku nofo pē ia ʻia Kalaisi. Pea ko e tokotaha kotoa pē ʻoku hoko ia ko e ngaahi kupu ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻoku fakataʻeʻaongaʻi ʻene tōnounou ʻa e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua ki he sino ko ē ʻa Kalaisi. ʻAi ke ʻilo fakapapau kāinga, ʻOku ʻikai ko hotau ngaahi lelei, it's not out of our personal merits, naʻa tau kau ai ki he sino ʻo Kalaisi. No. Ko e lelei ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e Lami ia naʻe faʻaki ai he Tamai, pea naʻe ʻilo ʻikai ke ha mele, ʻikai ke ha ʻila ai. Pea naʻe tali ʻe he ʻOtua, ko ʻeku tali eni koe, ko ʻeku tali au ʻa māmani hono kotoa. Pea naʻe ʻikai pē ke ʻi ai hotau kovi, naʻe taʻofi ai he ʻOtua heʻene tali kitautolu. ʻIkai. Naʻe ʻikai ko e lelei pe ko e kovi. ʻOfa mataʻatā pē he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻIa aʻu mai ki he veesi hono 5 ʻoku tuʻutuʻuni kitautolu ki he ʻohia ʻo e fānau kiate ia Sīsū Kalaisi, fakatatau ki he angaʻofa ʻo hono finangalo. ʻA ia ko e ʻuhinga e folofola, ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua ʻene sio mai ki he taha kotoa pē, ko ʻetau fekupuʻaki kitautolu ʻi he sino ʻo Kalaisi, ko ʻene sio mai ko koe, you're no longer a baby in Christ, you are a son, you're a mature person. ʻA ia ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻohia he fānau, ko e tokotaha ia ʻoku takiekina ʻe he Laumālie. Takiekina he Laumālie. Nautolu ʻoku takiekina ʻe he Laumālie ko e ngaahi foha. Ka kapau ko e foha, tā ko e kau hoko. Ko e kau hoko fakataha mo Kalaisi. ʻĒmeni. Veesi hono 7 ʻalu hifo ki he veesi hono 12. Vakai ki he meʻa ko ia ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku tau maʻu ai ʻa e huhuʻi ʻi hono taʻataʻa, ko e fakamolemole ʻo e ngaahi angahala. Fakatatau mo hono lahi ʻaupito ʻo ʻene ʻofa, ʻa ia kuo ne fonu lahi ʻaupito ai kiate kitautolu he poto kotoa pē, pea mo e ʻiloʻilo, ʻi he fakaʻilo kiate kitautolu ʻa e meʻa fakalilolilo hono finangalo, fakatatau mo e angaʻofa ʻaʻana ʻa ia naʻa ne tuʻutuʻuni ʻiate ia pē. Koeʻuhi he kakato ʻo e ngaahi kuonga naʻa ne tuʻutuʻuniʻi, ke ne fakakātoa fakataha ʻa e meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi. Ko e fakalilolilo ia hono finangalo, ʻa ʻene tuʻutuʻuni ke fakakātoa ʻa e meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi, ʻa e meʻa ʻoku ʻi langi, mo ia ʻoku ʻi māmani, ʻio, ʻiate ia. ʻA ia, kuo mau maʻu ai foki ʻa e tofiʻa, kuo ne tuʻutuʻuni ʻa kimautolu fakatatau ki he faʻiteliha ʻo ia ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē fakatatau ki he poto hono finangalo, koeʻuhi ke ongoongolelei ʻene angalelei ʻiate kimautolu naʻe tomuʻa falala kia Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa eni ʻa Sīsū naʻe fai ʻo fakakakato ai Tamai, ʻa e meʻa ko ē naʻe fakalilolilo, meʻa ko ē naʻe misiteli, naʻe ʻikai ko e misiteli ia koeʻuhi naʻe ʻikai ke ngofua ke nau ʻilo. Naʻe ʻatā pē ke nau ʻilo, ka ʻoku ʻikai ko e ʻilo fakaʻatamai, ka ko e ʻilo fakalaumālie. ʻA ia naʻe aʻusia ʻe ʻEpalahame ʻa e faʻahinga ʻilo, faʻahinga moʻoni ʻo e misiteli ko ia, ʻo lau ia ki ai ko e māʻoniʻoni. Konga hono ʻuluaki ko e Tamai, konga hono ua, ngāue ko ē naʻe fai ʻe he ʻAlo, heʻene fakakakato ʻa e meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuniʻi ʻe he Tamai. Veesi hono 13 mo e 14, ko e konga ia felāveʻi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fanongo kau lau atu e veesi hono 13. Mo kimoutolu foki, hili hoʻomou fanongo ki he folofola ʻo e moʻoni, ko e ongoongolelei hoʻomou fakamoʻui. ʻA ia foki ʻi hoʻomou tui, naʻe fakaʻilongaʻaki ʻa kimoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e talaʻofa. Fakafetaʻi. Ko e meʻa lahi eni kāinga ʻoku mahuʻinga ke tau vakai ki ai ki he anga ko ia ʻo e fokotuʻutuʻu ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku pau ʻa e meʻa ko ē ʻoku fai he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e palafū he lotu. He ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e maʻu lotu. Ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua, ko e fakamoʻui koe mei he mate ke ke maʻu ʻa e moʻui fakaʻotua. ʻA e moʻui ko e moʻui taʻengata. ʻA ia he lea faka-Kalisi, ko e Zoe, ZOE, Zoe life, pe ko e God kind of life. ʻOku ke maʻu koe ʻa e eternal life, ko e moʻui taʻengata, ʻa ia ko e God kind of life. Pe ko e God kind of life ko ia kāinga, ko e nature ia ʻa e ʻOtua, ko e righteousness. ʻA ia naʻe lau kia ʻEpalahame, righteousness, simply because he believed. ʻA ia ko e righteousness ko ia ko e God kind of life. Pea toe hoko mai pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke hoko ia ko e fakaʻilonga. ʻI he Fuakava Motuʻa, naʻe tala ʻe he ʻOtua ki he kakai ʻIsileli ʻi ʻIsipite, vali ʻaki hoʻomou matapā, lolotonga pē nau ʻi ʻIsipite. Pea ko e vali ʻaki e matapā, ke fakahaofi kinautolu mei he mate heʻenau ʻi ʻIsipite. Fakahaofi mei he ʻāngelo tāmate, angel of death. Pea ko e taimi pē ko ē kuo nau toki mavahe mai mei ʻIsipite, nau toki aʻusia ai ʻa e moʻui. Fakahaofi mei he mate ka nau maʻu ai moʻui. Ko e meʻa ko ē kāinga felāveʻi mo e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo ne tuku mai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani. Pekia ia maʻa e māmani, ke nau maʻu e moʻui. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa māmani, te nau toki aʻusia pē ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau tali ʻa Sīsū Kalaisi ko honau ʻEiki, pea tui honau loto naʻe fokotuʻu hake ia mei he pekia ke fai ai honau fakatonuhia. Pea ko e taimi ko ē te nau toki tali ai ʻa Sīsū ko e ʻEiki, heʻenau tui naʻe fokotuʻu hake ia ke fai honau fakatonuhia, toki hanga leva ʻe he ʻOtua fakamoʻui ia. Kehe ʻa e ngāue naʻe fai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani, ka ke fiemaʻu ʻa māmani ke nau moʻui, pau ke nau tali ʻa Sīsū. Pea toki taimi ko ē te nau toki tali ai ʻa Sīsū, toki fakakakato leva ʻe he ʻOtua ʻa hono fakatupu foʻou pe hono fakamoʻui ha taha naʻe mate ʻi he angahala mo e talangataʻa. Fakafetaʻi. Amen. Pea ko e meʻa eni ʻa e ʻOtua kāinga. Taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai ʻa e moʻui, toki tuku mai ia hono Laumālie ke hoko ko e fakaʻilonga. Ko e fakaʻilonga kiate koe, ko e seal. Ko e seal, ko e Laumālie ʻa e ʻOtua. Ko e moʻui fakaʻotua. Ko e mālohi fakaʻotua ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki koe. Amen. Amen. ʻOku ʻikai ko e maʻu lotu, ʻoku ʻikai ko e siasi ʻoku tau kau ki ai, ʻikai, ko e Laumālie ʻa e ʻOtua, ko ia ʻa e moʻuiʻanga. It's the spirit that giveth life. Amen. Neongo ʻeku lau ʻe au, kuo ʻosi tali au ʻa Sīsū, ʻosi maʻu e moʻui. Ka ko e fehuʻi, ʻoku ke maʻu e Laumālie ʻa e ʻOtua? ʻOku takiekina koe ʻe he Laumālie ʻa e ʻOtua? ʻOku ʻasi mai ʻa e fua ʻo e Laumālie ʻa e ʻOtua? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha moʻui kāinga, he te lau pē ʻa ʻata, naʻe ʻosi fai au e laka, naʻe fāʻeleʻi mai pē he fāmili Kalisitiane pea u lotu ai pē au ai. ʻOku ʻikai ke fai pehē ʻa e ʻOtua heʻene fakamoʻui ha taha. Kuo pau ke te tali ʻa e folofola ki hoto laumālie ʻi heʻene takiekina mai kita ʻe he Laumālie kia Sīsū, te maʻu ai ʻa Sīsū ko hoto ʻEiki, he te ʻilo pau naʻe pekia ia koeʻuhi ko ʻete ngaahi angahala, pea naʻe fokotuʻu hake ia ke fai ai hono fakakakato ʻa ʻetau fakatonuhiaʻi ʻi he ʻao ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko ia ʻa e tangata kāinga ʻoku tau mate ʻi he angahala, pea fiemaʻu ke fakamoʻui. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua hono fakatonuhiaʻi ha taha, pau ke fai lōua. Ko e fakatonuhia ʻoku konga ua. ʻUluaki, fakatonuhiaʻi fakalao koe. He ʻoku tuʻutuʻuni e lao, fai angahala, totongi ʻo fai angahala, mate. Pea hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo fua ia ʻa e totongi ʻo e angahala ko e mate. Pea neongo ʻene totongi ia hoʻo angahala, kuo totongi ia, ka ʻoku kei mate pē koe. ʻOsi totongi ia. Ka ʻoku kei mate pē ʻa māmani ia. He ʻoku fiemaʻu ʻa e konga hono ua ʻo e fakatonuhia, ʻa ia ko e fakatonuhia ko ia heʻene fakatupu foʻou. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakatonuhiaʻi fakalao, fakatonuhiaʻi fakaemoʻui. Justified according to the law, justified according to the life in the Spirit. ʻĒmeni. Vital justification. ʻOku ke maʻu ʻe koe ʻa e moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola, naʻe tukuange ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ʻoku ke tonuhia koe, he ko e totongi ko ē ʻetau hia, kuo ʻosi totongi ʻe ia, kuo fua ʻe ia he kolosi. ʻĒmeni. Pea ʻoku ke toe tonuhia koe he ʻaho ni, he koeʻuhi ko ia naʻe pekia, naʻe telio he faʻitoka, naʻe toe fokotuʻu hake ia he mālohi ʻo e Laumālie, ke kamata ʻaki ia ʻa e moʻui foʻou. ʻĒmeni. Foʻou ʻaupito ia, it's a brand new life. Therefore, if any man be in Christ, he's a new creation. Ko e fakatupu foʻou ia. Pea ʻoku mahuʻinga kāinga ke nofo lahi hotau fakakaukau, ʻa e consciousness ko ia ʻo e tangata kia Kalaisi. Have that Christ consciousness. It's no longer I, it's no longer the old man. He ko ka toki ʻia Kalaisi ha taha, ko e fakatupu foʻou. ʻĒmeni. ʻAi ke liliu hoʻo fakakaukau, ʻoua te te fakatatau koe ki he tangata motuʻa, tangata fakamāmani, he ke ʻiloʻi koe ʻi he foʻou ʻo e fakatupu kuo fai ʻe he ʻOtua kiate koe. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e foʻou ko ia kāinga, ʻoku hoko mai pē ʻe he ʻOtua, ʻi hono Laumālie, ke ne tala atu kiate koe. ʻĒmeni. Ko koe kuo silaʻi, kuo fakaʻilongaʻi ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ʻaʻau koe, ʻoku ʻa e ʻOtua koe, he kuo ne fakamoʻui koe ʻia Kalaisi, ʻĒmeni. ke ke hoko atu ʻi māmani, ko Kalaisi ia ki he kakai. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hoko mai ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Ko e Laumālie ʻa e ʻOtua kāinga ko ia ʻoku tau kei mānava ai. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke tau toe falala tautolu ki he toto, ʻa ia ʻoku tafe ai ʻa e suka mo e toto māʻolunga mo e hā fua e ngaahi halanga mahaki ko ē ʻi māmani. Kuo tau hiki tautolu ki he mālohi lahi ʻo e Laumālie ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku nofoʻia kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo ia naʻe fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ko ia naʻe fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, te ne fakaake, te ne fakamoʻui homou sino matengofua ʻaki hono Laumālie, ʻa ia ʻoku nofoʻia kimoutolu. ʻĒmeni. He ʻoku hoko mai ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua kāinga, ke ne tala atu kiate koe ʻa e ngaahi meʻa moʻoni kotoa pē kau ki hoʻo moʻui ʻia Kalaisi. ʻĒmeni. Pea ko e ʻaho ni kāinga ʻoku fuʻu mahuʻinga lahi, fetukutuku mai koe mei he tōnounou ha taha, fetukutuku mai koe mei he, ko e loi kotoa ia. Neongo ʻoku fai pehē ia, ka ko e loi ia. ʻOku ʻikai ko e moʻoni. Ko e moʻoni pē te ne fai hotau fakatauʻatāina. ʻĒmeni. ʻOku tau faʻa pehē kotoa pē, tau kei manatuʻi pē, naʻa ke fehālaaki. Sio ko hoʻo kovi, ʻoku tau taʻevahe ʻapongipongi. ʻOua te te lea ki ai meʻa ko ia. He ko koe, ko e poto koe ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. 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 Lea kina naʻa nau ʻilo nautolu. Naʻa nau ʻilo ia. He ko e meʻa eni kai. ʻOku mālohi ʻa e loto ko ē ʻo e tēvolo. He ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fou ai, ke ke fai ʻe koe ʻa e meʻa ko ia naʻa ke fou ai, ke ke lea koe fakatatau mo e meʻa ke fou ai. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ko ē ʻa e ʻOtua he folofola, ʻa koe ʻoku paʻa, hiva. Hiva koe, ʻa koe ʻikai fānau. ʻA ia ʻoku pehē, ka ʻi ai ha taha ʻoku paʻa ki he kakai ko ē, ko fakamalaʻia ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fiefia, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki lelei, ko e loto mamahi pē. Ka ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua ki ai, Fakafepakiʻi ʻa e anga ko ia ʻo e ʻaʻau ʻo e moʻui. ʻAmanaki mai tēvolo, te ke loto mamahi, te ke loto tō lalo, te ke faingataʻaʻia, kae ʻai ke ʻilo e ʻatakai, te ke hiva koe. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai uesia koe ʻa e ʻatakai, he ʻoku ke fonongaʻia koe ʻa e system ko ia ʻoku māʻolunga. ʻĒmeni. System fakalangi ʻi māmani. ʻĒmeni. He tatau ai pē kāinga ko e hā e faʻahinga mafutau ʻoku teu mai kia koe ʻe ʻikai monūʻia ai. Meʻa ko ē ʻatautolu, ʻai ke tau ʻiloʻi, kuo fai moʻoni ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ko ē naʻa ne tuʻutuʻuni ʻi he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani, ko e Lami ʻa e ʻOtua, fokotuʻu hake ia ʻa e mālohi ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua, hoko ia ko e laione ia ʻo e faʻahinga ʻo Siuta. Pea lahi ia ʻa ia ʻoku ʻiate kitautolu, ʻiate ia ʻoku ʻi māmani. ʻĒmeni. Hoko mai ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻo nofo tonu pē ʻiate koe. ʻĒmeni. Tala mai folofola veesi 13, hoko ia ko e fakaʻilonga. Veesi hono 14, hoko ia ko e fakamoʻoni. ʻĒmeni. Ko e deposit ia. Pea ka ʻi ai ha meʻa kuo kamata hono fai he ʻOtua, ko hono ikuʻanga ko e haohaoa. ʻĒmeni. Pea ʻoua te ke nofo koe ʻi he ngaahi faianga fakataimi, he ko e ngaahi meʻa ʻe pau ke ʻosi, ʻe pau ke liliu. Pea ʻai ke ke puleʻi koe ʻa e liliu ʻo e meʻa ko ia. ʻAki pē hoʻo leaki. Fakafetaʻi tokoua, fakafetaʻi tuofefine. Mālohi lahi koe ke moʻui lelei, fakaʻofoʻofa anga ho fōtunga, anga ho ngāue. ʻĒmeni. ʻA ia ʻoku ke lalanga ʻe koe ʻa e meʻa mālohi ke fakatupulekina ai ʻa e taha kotoa pē. ʻĒmeni. Yeah. Pehē ʻe he folofola, ʻikai ke mau siofia ʻa e meʻa ko ē ʻoku hā mai, he ʻoku pau ke mole atu. Ka ʻoku mau siofia ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke hā mai, he ʻoku fakaʻitāniti ia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e meʻa ko ē, ʻoku ʻoua nofo koe ai. Nofo koe, ʻoku tokolahi ange ʻa kinautolu ʻoku kau mo kitautolu, ʻiate kinautolu ʻoku kau mo māmani. Ko homau lotu tāpuaki. Fonu maʻu pē homau falelotu. ʻA ia ʻoku ke sio koe ki he ngaahi sea ko ē, ʻikai ke ke sio koe ki he ngaahi ʻāngelo ʻa e ʻOtua, ki he kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻoku fakafonu hotau loto fale. ʻA e ngaahi laumālie ʻe taki mai, te ke taki mai koe ki he fale ko ia ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e meʻa ko ē ʻe fakataimi pē ia. Fakataimi, ʻikai ke tangutu ha taha he sea ko ē. Ka vave ni pē, ʻe fonu ʻa e fale, ʻe holoki ʻa e fale, kae fakafou pē he hoʻomou lea ʻaki maʻu ai pē ʻa e moʻoni, ʻa ia ʻoku tākiekina kitautolu ki ai ʻe he Laumālie. ʻĒmeni. Ka ʻi ai ha tōnounou fakamolemoleʻi pea fakangalo, tuku ia ki muli. Ka ke ka lea, lea koe mei he ʻatamai kuo fonu ia ʻa e ʻilo kia Kalaisi. ʻĒmeni. He ko kitautolu ʻoku tau ʻia Kalaisi. Ko hotau nofoʻanga ʻa Kalaisi. Pe ko Kalaisi ko hono nofoʻanga ʻa kitautolu. ʻĒmeni. ʻOku tau nofo ʻia Kalaisi he ngaahi potu fakalangi, pea nofo ʻe Kalaisi ʻiate kitautolu hono Laumālie he ngaahi potu ko ē ʻoku tau ʻi ai. ʻĒmeni. Pea ka tau ʻalu atu ko koe, ke ʻalu atu ko e headquarters ko ē ʻo e lotolotonga ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fie ʻalu ki hēvani, te ne ʻalu ia ʻo apply ki he visa ko ia ʻoku fai, ʻoku ʻi ai ʻa e headquarter. ʻĒmeni. Pea ko koe ko e headquarter, pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu headquarter ke fakamahuahu. ʻAlu koe, ʻai, fiemaʻu visa ki hēvani, ko eni. Ko au ko e fakafofonga ki ai, pea ko e meʻa eni te ke maʻu. ʻĒmeni. Tui kia Sīsū Kalaisi, naʻe fokotuʻu hake ia, ʻĒmeni. pekia, naʻe pekia ia koeʻuhi ko e ngaahi angahala. Pea ko eni, kuo ʻosi fokotuʻu hake ia, ke fai hoʻo fakatonuhia, ke fai hoʻo fakamonūʻia, ke fai hono hakeakiʻi koe, ke fai hono fakangata ʻa e tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo kiate koe. ʻĒmeni. Ta feinga ke fakaʻosi, ē? Kei taimi pē? ʻIo. ʻIo. Ka pē miniti ʻe 10. Sio ki he lau e folofola. Veesi 13, 14. Pea pehē leva ʻe Paula, ko au. Hili ʻeku fanongo ki hoʻomou tui ki he ʻEiki ko Sīsū, mo e ʻofa ki he kāinga māʻoniʻoni kotoa pē, ʻikai tuku ʻeku ʻatu ʻa e fakafetaʻi koeʻuhi ko kimoutolu. Ha meʻa ʻoku fakafetaʻi ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ke tui ai ki he ʻEiki, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanofo koe, ko e kupu koe ʻo e sino, hā mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e meʻa ia naʻe misiteli, ko eni kuo fakaʻilo ʻe he ʻOtua. Kalaisi ʻiate kimoutolu, ko e ʻamanaki leleiʻanga ia ʻo e hākeakiʻi. ʻA e fakapālangi, Christ in you, the hope of glory. Pehē Loma vahe 3 veesi 23, for we have sinned and fall short of the glory of God. Pea ko eni ia, that which we fell short of, the glory, ko eni Christ in you, the hope of glory. Pea kuo toe hoko mai ʻa e nāunau ko ia ʻa e ʻOtua ke tau fonongaʻia ʻa e moʻui ʻi māmani, ʻoku ke ʻalu pē koe mei he nāunau ki he nāunau. ʻĒmeni. ʻA ia mei he mahuʻinga siʻisiʻi ke toe mahuʻinga, toe lahi ange, toe lahi ange, toe lahi ange. ʻĒmeni. ʻOua nofo koe ʻi he tuʻunga lolotonga. Nofo koe he meʻa ko ia, ko e nāunauʻia, nāunauʻia. Ko e tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai kāinga, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne kāpui ʻa e meʻa ko ia naʻa ne tomuʻa tuʻutuʻuni. The originality, ʻa e purpose ko ia ʻa e ʻOtua kiate koe. ʻĒmeni. Lahi ngaahi meʻa kuo pipiki. Pea kuo kāpui ʻa e koloa mahuʻinga ʻa e ʻOtua ʻiate koe. Ka ʻoku ʻalu pē taimi, te hanga he ʻOtua fakangingila koe. Ke eʻa mai hoʻo tuʻunga totonu, ko koe, ko e nāunau ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. Pea ko e fakangingila ko ia ʻo e koloa mahuʻinga ko ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi ʻoku fou atu e ngaahi ʻahiʻahi, ngaahi faingataʻa. Hangē pē ʻa e koula kuo haka ʻaki ʻa e afi. Feingaʻi ke toʻo mai ʻa e originality ʻo e meʻa ko ia. Ko koe, ko e original. ʻIkai toe ʻi ai ha koloa toe tatau mo koe. ʻĒmeni. Ko hoko koe kia Kalaisi Sīsū kāinga ko e koloa mahuʻinga lahi. ʻĒmeni. Pea fakaʻamu he ʻOtua, vaveni mai pē, ke ʻiloʻia mai ʻa māmani, ʻa e poto lahi ko ē ʻa e ʻOtua ʻiate koe. ʻĒmeni.